Ober renapl ar glad sevenadurel dizan vezel. Tu vois, on a l'erken evit skignase ive. Tu a rangro di bawe pelzo de sa rierieges d'ober a renapl eus ar glad sevenadurel dan vezel. Petra o ar glad sevenadurel dan vezel, a zo ar chapelioù, a zo an arrebeuri a beskave der mirdioù, a zo tout ar zavadurioù, ben ar fin tout ar pez a zo fetis. Hag setu bezo ar service par ar rangro hag a zo ekar renabli tout ar glad se e breiz. Hag e daouvil daouzek zo bet fichet e rangro breiz renab ar glad sevenadurel dizan vezel, petra o ar glad sevenadurel dizan vezel, zo just avoir tout ar glad neo ket fetis hag a zo ar c'hanaouennou, a zo an dansou, a zo ar zonerez, a zo ar brezonek eve, ar yezou eve evel just, hag zo tout an engounioù, ar sportchou, pe ar c'hoarioù engounel, ar gouren, a zo ive loden ar glad dizan vezel, pe zo ken ar pardonioù, a zo loden eus glad dizan vezel breiz. Penaos? Da skouer, pe a baziout, pe zo ken ar gwizigezhioù engounel, da skouer ar gwizigezhioù tro-dro da groderez, tout se zo ar glad sevenadurel dizan vezel, hag a zo liammet d'un desten eus o bet savet gant an UNESCO e daouvil tri, hag a sinet gant ar statral, hag a l'ar ben ar fin e oret d'ar vroioù diwall do glad sevenadurel dizan vezel. Si tu bezo un elfen eus glad sevenadurel dizan vezel breiz, a zo bet laket barz listen bedel glad sevenadurel dizan vezel an denelez, tu c'hwi war petra e, se war fez nouz, e daouvil daouzek oa bet laket ar fez nouz bar listen bedel ar glad sevenadurel dizan vezel, si tu zo an elfen nemeti eus breiz war a listen ze, me modal zo pep bro o deus Peta zigas an raze. Mais on devait dans l'ONU la compétence. En UNESCO. En UNESCO. Et non doare fetis, negas nitra, c'est zo symbolique. Mais a ziskwez skler ben ar fin hag ar fesounouz a zo un elfen eus pinvidigez an denelez ben ar fin. Si tu, bon, negas ket arc'han, mais kasara ben ar fin, si tu ar blamant e vo dastu maniz ur d'ober e mich du ur gwell hag an prezegennoù ive, evit just savoir ar bilans eus degoulas war l'er, petra neus kaset beza war a listenze deus ar glad dizan bezel, si tu vo tu just savoir da zit pega, deus hag an eus kaset traoù peget, pur ben ar fin deus merzet, bon, dre fazi ar c'hovid ive ben ar fin zo nebetor a festounoz isio eget deglason. Mi chance, ar vez ma vo nebetor ar c'hovid e vo konten an dud mont bar festounoz en ro. Ar pez a gaz ben ar fin eo displega d'an drak, da rektorelez, da prefet, e breiz o un dra everk, en a vez ket kavet e lerc'hal, hag a zo ar festnoz hag e oret chikour ar remchadou e breiz, treuskas ar festounouz, ar remchad da remchad, sur gwire, bon. Mais displega la jacobinet des humains breiz. Ya. Non mais zénier. Ya. Préfet, rectorelez, peta peus ar redroaz. An drak a zo ekar deus ar zevenadur, ar rektorelez, ya ekar deus an deskadurez, parfait, bon, ekar deus kastrao. Labour zo. Bon, se zo hor tourm hag a zo hor storm sevenadurel e gwirone, si tu hor storm var an douare da welet ar bed, a da ziskwez ben ar fin, bezo trao everk e breiz, ar yez a zo everk, ma yadaget ar brezonek e breiz, ne vo ket ken eus ar brezonek, ma yadaget ar festounouz e breiz, ne vo ket ken eus ar festounouz, si tout an traouse a zo diskwez ben ar fin, e breiz, me e pepler er bed a zo trao everk hag e oret treuskas, pur pinvidigez an denelez ben ar fin, neo ket Netflix, neo ket Amazon, pinvidigez an denelez, zo pur e pepler eus ar bed, zo bet ijin
an denelez, o deus krouet trao en avez ket kavet e lec'han, hag vitse o dedenus ar bed modal ma... On eus tout ar memez ebenadur, on eus tout ar memez musik, ar memez danso, ar memez yez, ben ar fin e vo paouroc'h ar bed en e gar kontrol. Si tu on eus ar rol se zo bet fichet enom gant ar randbro, ober ar renap se eus ar glad sevenadur el dizan bezel, si tu reom ar renap se e daouzoare, reom renablou tematek, da live breiz a bez, hag a zo bras, me mestra breiz. Si tu on eus gret meur ar renap da skouer, on eus gret hag bevech, pal ar an ar renap, on e krouon por bodad labour, var un tem bennak, gant tud an part var an tem se, gant ar pal da genta sevel un teul, ur renapl, ur fichen renapl, hag avez laket, hag avez o kaset var l'erc e minister ar zebenadur e Brochal, e Paris, hag a tout aveza un elfen eus glad sebenadur el Brochal. Si tu... on red meur a labour var se, da genta on eus kroget ober ar renap var ar gavoten, diskouez hag ar gavoten zo... un loden eus glad sevenadur el Breiz, hag ar gavoten zo vel just gavoten ar menet, me bezo meur a gavoten, hag zo ken ben ar fin dans ficel zo en doar e gavoten a tout se, si on eus red ar renap var se, hag zo bet laket var ar rôle ar glad sevenadurel. Voilà, on eus gret labour kalz brassor var ar pardonioù, hag on eus gret renap olek war tout pardonioù Breiz, hag a zo memestra un elfen sevenadurel, religiel da genta, me on eus diskouezet hag ar pardonioù ben ar fin ne oa ken emet religiel, hag on eus renablet 1993 pardon beo e Breiz. Tu you an deiz o c'hoaz 1993 pardon e Breiz gant ur bodat o kas aneiv a rok hag gant pardonioù hag a gret bebouloaz. Hag setu aze bon renablet on eus tout se ben ar fin var a lerc'hen se, var a lerc'hen PCI e vo laket a renap se vi tout a re zo dedenet. Hag on eus diskouezet mat hag ar pardonioù ben ar fin a zo ur gwell vire religiel, met me o beo ischu an deiz eo ive pur eo e kalz lerc'hioù gwell ar c'harter, ur gwell hag a lag ben ar fin an dud da gejan hag a liez ischu an deiz. Zo kalz muioc'h a dud o vont barz ar pred ar pardon e ket o vont barz oferen ar pardon. Hag setu pal ar renap se zo diskouez ben ar fin eo ur fet so kial ar pardon hag eo an elfen eus ar glad sevenadurel. Tu tout a renap se vo e rouet da c'houzout en nevez amzer. Et je suis on eus a renap et vraiment mon po sevel an diasti tourou et vite m'avait fait tu skignase dans nol. Red on eus ive renap al war gouiziegez ar broderez e Breiz. Si tu as aimé mestra, on eus savet ur bodad labour, gant broderien, gant skolveridi, gant danserien hag a implij diliad brodet hag al. Hag a ze ive on eus krouid ur renap hag fiziet se, pe kaset se er minister, et m'avait fait laket var rol officiel renap a Brochal. Si tu aerom a bep sort renablou, non ket a renemeto e Breiz o sort renablou, bezo ar falsab neus gret kalz renablou var sportchou hag ur c'hoari o Breiz. Gwechal e dastum ive renablou, vraiment bon, ad kemer de labour dastum var an dachenze, puis rener koz dastum Charles Quimber zo deud avez a rener neve BCD e daouvil daozek. Hag modal e reom renablou tiriadel. Da ade kemon loden eus Breiz, hag e klaskom kompren en an doare olek tout ar pez a zo sevenadur evit an dud zo chom var an dachense. Ar renap genta on eus gret a zo var Kreiz Breiz, var ar pez an bet Bro-Cob, centre-ouest Bretagne, o gant nipevi eus Castelneve bete Grostren, si tu gant Caraiz e Barz evel just. Ae pat pembloa, on eus bet ur yachat digant Europa, evit ober pat pembloa labour
olek, vid renabli, ar glad sevenadurel e kreiz breiz. Penaos on eus pas leur renapl, ne o ket da gautud an zan diavez o ton o sellet d'un tammik hag o lar setu se o sevenadur. Non, ni zo on eus pas me oant ket ebcd da marese, mais on eus savet kalz embojou e barz e kreiz breiz, o goulennig an an dud, mais petra e o sevenadur, petra zo poezus evidor, petra o peus c'hoant treuskas do vugal e da reia wanka. Hag setu vel se, on eus gant respond chou an dud, on eus savet ar sort renable petra zo poezus e gwirion evit an dud, petra o deus c'hoant treuskas. Setu petra zo bet gwelet ben ar fin, zo ken a ren e gomzont ke ar yez, o deus c'hoant braz e fet treuskas ar yez e breiz, bez ar sort memestra konsensus, bon, kastu ne ran ket kastu traoù war an dachenze, met pa vez goulennet digant an dud, en an doare naturel a war et ya ar brezhoneg zo loden eus om glad, a grede o ve fet treuzkaset. Petra zo bet roe troaz ar pardonioù, an dansou, c'hoarioù en gounel, c'hoarioù boulou da skouer e kreiz breiz, ar festounouz evel just. Hag setu, bon, da lekse on eus kroget da labourat, da vont donor war an temouse o abet rak diba bet gant an dud. War l'air on eus savet ur skrit, gant kinigou, on met da welet tout kumunioù ar brokob, evit eskem gant an dilenidi ive, hag ben ar fin on dret ur renable, on dret un desten zo peu rechuet vraiment ar c'hoant bajen benag, a vo kavet war al lerken PCI, hag a zo, bon, ben just ur renable tout ar zevenadur se, met dreistol ive kinigou evit an dilenidi, evit lar, setu mo peus c'hoant treuskas ar glad se, setu un nebeut traoù ar c'helli d'ober pur aliez, yem da welet an dilenidi, barz ar parechou bien, a zo ken barz ar parechou bras, an nol a zo laouen lar, ya red treuskas ar zevenadur se, mais voilà, pa bet goulennet diganto, mais petra rit evit se, oh ben, bezo kevredigez man kevredigez a ra, ah ya, mais gant peseur d'arc'han en reant se, ah ya, mais hag se zo ken e parechou bras a war, ou komz eus Christian Troadec tu chantik, hag ar ar muiañ e barz brokob, mais zo ken e karaiz ben ar fin, an traoù n'en em reont ket en an doare naturel, ma vez treuzkaset traoù, e zo piorz de tud, hag a zo youlek, hag a gwez lac'han, non, hag a gwez amzer, et kaout ac'han, evit treuzkas aneo, an neus ket ar speret sakr hag a lakant traoù da vez a treuzkaset en an doare naturel e gwirion, se zo, hag rede anzav, vez zo kalz traoù, gwechal vez e treuzkaset ar zevenadur en goulenn bar ar familioù, hag isio an deiz neo ket ken gwirse ken, tu ma neus ket kevredigezhioù ben ar fin an traoù ar c'halmont kuit buen a war. Hag ar pez bez merzet ive, barz ar kevredigezhioù se, a re ben ar fin a ra ar mi a traoù, a zo a re ben ar fin a zo nevez digouet war o leve, pur a reo deus amzer hag energiez c'hoaz evit gwez la kalz amzer war an dachenze, me kalz kevredigezhioù ben ar fin ar c'hell kouezan pa nevez ket tu neve o ton e-barzh. Mais bon, c'hwi an vet ar bet zevenadurel hag a zo tammik memestra e pepler.